bâkto sore, thalatha marratin, ngucapenno kelawan tellu pira-pira ambalan. Hanya tiga kali bacaan. Apa itu bacaannya? Subhanallah mil'al mizan, wa mablaghal ilmi, wa muntahar ridwan, wa zinatal arsy. Subhanallah, maha suci Allah. Mil'al mizan, kelawan sakebbhâ'è timbangan. Subhanallah, maha suci Gusti Allah, mil'al mizani, kelawan sakebbhâ'è, sakamotè, saakè'è napa niku? Mizan, timbangan, timbanganè amal. Wa mablaghal ilmi, lan gon katokè ilmu. Lan napa niku gon tutukè ilmu. Ya, adâ' totokka ilmu. Sehebat apapun orèng sè andi' ilmu, ghi' ta' bisa matadâ' ilmuna Ghustè Allah. Wa muntahar ridwan, lan katokè keridhoan. Wa mablaghal ilmi, lan gon tutu'è ilmu, wa muntahar ridwan, lan napa niku katokè keridhoan. Wa zinata arsy, lan satimbanganè arasy. Wah, berat nèka timbanganè. Subhanallahi mil'al mizan, wa mablaghal ilmi, wa muntahar ridwan, wa zinatal arsy. Subhanallahi mil'al mizan, wa mablaghal ilmi, wa muntahar ridwan, wa zinatal arsy. Subhanallahi mil'al mizan, wa mablaghal ilmi, wa muntahar ridwan, wa zinatal arsy. Tello kalè. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam bersabda, "Barang siapa yang menginginkan umurnya ditambah," tadâ'. Oh. Modâ gitu sampèyan. Kitab kona bhender. Rè-karè, kitab rè-karè. Èbâca bhâi pon nèka pon la. Ya, èbâca pon. Catet bhâi pon, catet. Nèka faedah nèka. Barang siapa yang ingin ditambahi umurnya, nèka dicatet. Siapa yang menginginkan umurnya diperpanjang, wa yunsaru, dan mendapatkan pertolongan, ala a'daihi, untuk mengalahkan lawan, musuh-musuhnya. Musuh napa nèka? Pokon mosona sampèyan, apa'a bhâi pon. Wa yuwassa'u, dan dilapangkan, lahu, baginya, fi rizqihi, di dalam rizkinya. Ini sè paling terpenting. Wa yuqa, dan dijaga, maitata su'i, daripada mati su'ul khotimah. Masya Allah, ènthèng bâcana. Sèrana orèng sè terro èpalanjhânga omor, èpamennang ngadhebbhin moso, èpajembhâr è dhâlem rejekkè, èjâgâ dhâri napa jhubâ'ân matè, yakni su'ul khotimah. Baca pagi hari dan sore hari, "Subhanallahi mil'al mizan." Catat, "Subhanallahi mil'al mizan." Subhanallah mil'al mizani. Subhanallahi mil'al mizani. Wa mablaghal ilmi. Subhanallahi mil'al mizani. Wa mablaghal ilmi. Wa muntahar ridwani. Wa muntahar ridwani. Wa zinatal arsy. Bâlèn polè. Subhanallahi mil'al mizani. Wa mablaghal ilmi. Wa muntahar ridwani. Wa zinatal arsy. Notot. Hah? Subhanallahi mil'al mizani. Wa mablaghal ilmi. Wa muntahar ridwani. Wa zinatal arsy. Jhâ' kapènget tho, ètolès è kapèng enten bâca. Dhâddhi orèng sè aromasa ta' aman dhâri moso, bâdâ ancaman-ancaman dhâri, kèng jhâ' nyarè moso. Jhâ' nyarè moso, kèng mon bâr moso jhâ' buru, bâca jâ. Kor jhâ' jâ-rajâ moso. Mon kènè' kadhâ' ikhwan rèya, apa moso juru aja ya. Legrek ya. Taib. Bahas nè' sakonè' terus lanjut dâ', napa, hadis berikutnya sè kètab sampèyan nèka sè bâdâ. Pertama, sèrana orèng sè terro èpalanjhâng omor, loh. Kan omor la bâdâ katantowan ma' ghi' bisa èpalanjhâng. Omor kan ta' bisa ètamba, ta' bisa akorang. Ah, ma' ghi' bâdâ kata-kata èpalanjhâng omorra, èpajembhâr rejekkèna, matèna husnul khotimah, ta' mangka sèdhâna orèng nèka ampon tercatat, termaktub sebelum kaulâ bi' sampèyan nèka laèr pon la bâdâ judhu, rejekkè, patè. Ta' bisa berubah nè. Hah? Judhu, rejekkè, patè. Nèka tello' nèka pon rahasia ilahi ponan. Ta' bisa makhluk mengetahui secara persis dâri tello' nèka, judhu, rejekkè, patè. Tapè è kanto èterrangaghi, sapana orèng sè terro ètambâ'âna lanjhâng omorra, èpajembhâr rejekkèna, èpajhâu bân èraksa dâri matè su'ul khotimah, soro maca, "Subhanallah, mil'al mizani wa mablaghal ilmi wa muntahar ridwani wa zinatal arsy." Tayyib. Èdhâbuwâghi dengan keterbatasan pengetahuan dhân kaulâ. Katantowan Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka èdhâbuwâghi bâdâ sè muqayyad. Muqayyad nèka terikat. Muqayyad nèka terikat. Terikat, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâ' ka malaèkat, "Orèng rèya mon silaturahmi, bi' engko' ètambâ'âna." Nah, malaèkat ta' onèng ètambâi bârâmpa ya ta' tao. Ètambâi bârâmpa taon aghi', ètambâi bârâmpa milyar aghi' rejekkèna. Malaèkat ta' onèng. Poko' tugassa malaèkat nyathet omor orèng rèya, mâghi rejekkèna orèng rèya, mèrè judhuna orèng rèya. Nah, ketika bâdâ orèng ghellâ' ngalakonè sè bisa malanjhâng ka omor, di antarana bacaan nèka atau bersilaturahmi. Orèng sè silaturahmi nèka jhughân bisa malanjhâng omor, bisa memperluas dâ' ka rejekkè. Yubsata man ahabba, sapana orèng sè terro, yunsya'a fi rizqihi, èpajembhâr è dâlem rejekkèna, èpalanjhâng omorra, wa yubsata fi, man arada, man ahabba ayyubsata fi rizqihi wa yunsya'a fi atharihi falyasil rahimah. Al-hadits aw kama qal. Sapana orèng sè terro èpajembhâr rejekkèna, èpalanjhâng omorra, ta' sambung silaturahmina. Lah, apakah omor nèka bisa ètambâi, apa bisa èkorangè? Allah Ta'ala Maha Kobâsa, Allah Ta'ala Maha Mampu. Hah? Mon secara mutlak adâ' sè tao. Ètambâna bârâmpa, malaèkat tokang nyathet ta' tao. Ètambâna 10 taon aghi', ghi' ta' onèng. Ètambâna 5 taon aghi', ghi' ta' onèng. Bahkan malaèkat sè tokang nyathet pun ta' onèng. Ècathetta bârâmpa, ètambâna bârâmpa ta' onèng. Nèka pon sè secara mutlak adâ' sè ngataowè dâ' ka kapotosanna Ghustè Allah, èngghi panèka kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala mon secara mutlak. Ha? Dhâddhi ajal katantowanna Ghustè Allah nèka, wal ajalu ajalani. Ajal katantowanna Ghustè Allah nèka macem duwâ'. Paham, ya? Ajalun mutlakun, nèka ajal sè partama secara mutlak, la ya'lamuhu illallah, adâ' sè tao secara persis kajhâbhâ Ghustè, adâ' sè tao. Matèna bâdâ dinna', jam sabâriyâ, detik rèya, arè rèya, adâ' sè tao, kecuali Ghustè Allah. Secara mutlak, secara mutlak adâ' sè tao. La ya'lamuha illallah. La ya'lamuhu illallah. Bâdâ ajal nèka muqayyad. Ma'nana muqayyad nèka terikat. Wa hadza yatabayyanu ma'na qaulihi sallallahu alaihi wasallam, "Man sarrahu ayyubsata lahu fi rizqihi "Wa yunsa'a lahu fi atsarih, falyasil rahimah." Barang siapa yang ingin dipanjangkan, diluaskan rizkinya baginya dan dipanjangkan umur baginya, falyasil rahimah, maka hendaklah bersilaturahmi. Apakah, sè pas dhâddhi pertanyaan, apakah omor nèko bisa atamba, bisa akorang? Nah, fa innallaha ta'ala amara al-malaka, sesungguhnya Allah memerintahkan kepada malaikat, ayyaktuba lahu ajalan, untuk mencatat ajal. Catet orèng rèya omorra sabâriyâ, tangghâl sabâriyâ, taon sabâriyâ, matèna dinna'. Allah secara mutlak ngaonèngè. Sèdhâna bilâ, Allah Ta'ala sè ngaonèngè. Kèng Allah Ta'ala adhâbu, dâ' remma dhâbuna Ghustè Allah, "In wasala rahimahu," mon orèng rèya nyambhung dâ' silaturrahminna, "zidtuhu kadza wa kadza," maka bi' engko' ètambâna omorra. Lah, nambâna bârâmpa rè adâ' sè tao. Lah, karna kulâ bi' sampèyan lebbi mabâ'ân polè, malaèkat pun ta' tao, apa polè kulâ bi' sampèyan. Secara mutlak bân secara muqayyad ya ta' tao, malaèkat secara muqayyad pun ta' onèng. Nah, kulâ bi' sampèyan ma' pola. Ha? Pola kalabân cara maca nga' nèka, maca subhanallahi mil'al mizan wa mablaghal ilmi wa muntaha ridwan wa zinatal arsy, ma' pola kateppa'an dâ' ka ajal sè muqayyad. Adâ' sè tao. Malaèkat pun ta' onèng, kulâ bi' sampèyan ta' onèng, taon bârâmpa sèdhâ'â, model dâ' remma matèna, apa na'udzubillah mabuk, apa zina, apa judi, adâ' sè tao. Jhâ' matèna matè bhâghus otabâ jhubâ', sobung saonèng. Nah, karna kulâ sampèyan nèka ta' onèng, ya baca, ya silaturrahmi. Bânnè lantas kemudian polana ta' tao, adâ' kepastian, adhu, apa ta' adâ', iyâ, ya ta' tao. Jhâ' tang katantowan la bâdâ, tang rejekkè èjamin. Terros, ta' mènta dâ' sabâri' rejekkè. Ta' nyarè rejekkè, iyâ sarè. Kèng usahana kulâ bi' sampèyan ta' bisa ngorangè, ya ta' bisa nambâi. Empon la bâdâ katantowan dâri Ghustè Allah. Engko' la bâdâ tolèsanna, la bâdâ takdirra. Mon pajhât alèm ya alèm, budhu ya budhu. Neng-enneng. Mènta ka Ghustè Allah, "Allahumma zidni, Rabbi zidni ilma, warzuqni fahma." Ya Allah, tambâi èlmo. Apakah bisa ètambâi èlmo? Apakah bisa ètambâi kepahaman jhâreng dâri Ghustè Allah? Ya mènta rèng adâ' sè tao. Bânnè pas polana ta' tao, terros engko' la bâdâ katantowan, ghi' ta' laèr ko' la bâdâ tang katantowan, bhender. Kèng bânnè dhâddhi alasan untuk ta' alako, ta' usaha, ta' ikhtiar. Mon sehat, sehat. Ta' mellè obât. Ya kalènger. Èngghi napa èngghi? Nah, dhâddhi, usaha-usaha nèka karna kulâ bi' sampèyan ta' onèng teppa' ajal sè kemma. Apa sè secara mutlak, apa sè secara muqayyad. Mon ajal secara mutlak, la ya'lamuhu illallah. Adâ' sè tao kecuali Ghustè Allah. Bâdâ sè muqayyad. Lah, muqayyad nèka Allah Ta'ala adhâbu dâ' malaèkat, "Catet rèya. Omor sabâriyâ, kèng mon silaturahmi, ètambâ'na. Mon ta' silaturahmi, ya wis." Lah, malaèkat nèka ta' onèng. "Wal malaku la ya'lamu ayazdadu am la." Apa ètambâna apa enjâ', malaèkat pun ya ta' tao. Allah Ta'ala rè nambâi apa enjâ' kèra-kèra dâ' omor orèng, malaèkat pun ghi' ta' onèng. Kèng Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Catet orèng rèya, mon orèng rèya maca rèya, maca bacaan Subhanallahil mizan, wa mablaghal ilmi, wa muntahar ridwan, wa zinatal arsy, ètambâ'na bi' engko' omorra." Lah, malaèkat ètambâ'na bârâmpa ya ta' tao, ètambâi apa enjâ' ya ta' tao. Kèng coma pon la èberri' bocoran bi' Ghustè Allah, èberri' napa, kabhâr bi' Ghustè Allah bahwa orèng nèka mon ngalakonè atau maca nèka ètambâna omorra. Lah, adapun Ghustè Allah, "Lakinnallahu ya'lamu ma yastaqirru alaihil amr." Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Mengetahui apa yang menjadi ketetapan baginya. "Fa idza jaa dzalik la yataqaddam wa la yata'akhkhar." Mon la dâteng katantowan dâri Ghustè Allah, ta' bisa maju, ta' bisa mundur. Dhâddhi ta' bertentangan bi' Al-Qur'an nèka. "Idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Bilâ dâteng ajhâl orèng rèya ta' bisa maju, ta' bisa mundur, sekalipun sesaat. Loh, mè' ghi' bisa ètambâi, ghi' bhuru nèka penjelasanna. Ajhâl nèka bâdâ duwâ', bâdâ sè mutlak, bâdâ sè muqayyad. Mon sè mutlak, adâ' sè tao kajhâbhâ Ghustè Allah. Mon sè muqayyad, Allah Ta'ala adhâbu ka malaèkat, "Catet omorra rèya, omor orèng rèya ètambâ'âna." Malaèkat ta' onèng ètambâi bârâmpa, ya ta' tao. Ètambâi apa enjâ', ya ta' onèng. Allah Ta'ala sè maha ngaonèngè. Mon can Ghustè Allah maju, ya maju. Mon ètambâi, mon nambâ, ya nambâ. Sè ngaonèngè coma Ghustè Allah. Kèng mon la dâteng ka tanto'na Ghustè Allah, la yataqaddam wa la yata'akhkhar, ta' bisa maju, ta' bisa mundur. Paham keterangan nèka, ngghi? Dhâddhi, hadits nèka sama sekali ta' bertentangan kalabân Al-Qur'an. Ta' bertentangan kalabân Al-Qur'an. Hanya bagaimana kita memahami tentang Al-Qur'an bân hadits-hadits Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dhâddhi, penjelasan dâri nèka, èngghi panèka orèng sè maca nèka, maka orèng ghellâ' bhâkal ayyuzada lahu fi umurihi, bhâkal ètambâ'âna omor. Tayyib. È dâlem mas'ala nambâ omor dhibi', para ulama nèka khilaf pendapatta. Bâdâ sè adhâbu lakar omor sè ètambâi. Sè asalla 50, ètambâi bonus 55. Sè asalla 55, ètambâi 60, ètambâ 5 taon. Bânnya' berarti tambâna ghi. Mon saarè du arè tambâna jhâ' ta' patè terro ghuli sampèyan nèka, mon bânnya' terro. Mangkana sampèyan ghut-segghut mènta, "Du'aaghi lanjhâng omor." Apa omor bisa ètambâi mè' ghi' amènta du'a? Iyâ rèya, ma' pola teppa' dâ' sè muqayyad. Ghuli sampèyan sabâ' tadâ' sè tao. Nah, è dâlem mas'ala panjang umur nèka, lanjhâng omor, sebagian ulama bânnya' sè, napa nyamana, sè berpendapat bahwa lanjhâng omor nèka bâdâ sebagian adhâbu lanjhâng omor, maksudda omor ta' bisa ètambâi, tatapè orèng nèka napa nyamana, bâdâ sè adhâbu sè pertama, makna secara hakiki, yaitu dipanjangkan usianya dan ditambah umurnya, makna ini adalah memang betul-betul omor sè ètambâi, Pak. Omor lakar ètambâi. Ètambâi. Bârâmpa tambâna adâ', iyâ adâ' sè tao. Poko'en orèng mon sè asilaturrahmi dâlem hadits sè laèn, otabâ maca bacaan nèka, yuzadu fi umurihi, ètambâi omorra, maka dhâbuna ulama sè pertama adalah nèka sè diisyaratkan oleh Al-Imam Bukhari, beliau mempunyai kitab khusus nyamana èngghi panèka Adabul Mufrad fi babi silaturrahmi tazidu fil umur. Èterrangaghi neng bab nèka adalah bab silaturrahmi sè bisa nambâi omor. Panjang lebar Imam Bukhari membahas neng ka'dinto. Maka termasuk Imam Nawawi. Imam Nawawi dalam kitab Riyadhus Shalihinnya pun beliau juga menyebutkan hadits nèka, menjelaskan bahwa maksud adalah omor ètambâi, ajhâlla èpamundur. Omorra ètambâi, ajhâlla èpamundur. Berarti lakar omor sè ètambâi, ajhâlla èpanyorot bi' Ghustè Allah. Ya Allah Ta'ala Maha Mampu. Bisa ngorangè, bisa nambâi. Yu'akhkhar lahu fi ajalihi wa umurihi. Ajhâlla èpaakhèr, omor èpaakhèr, artèna omor ètambâi, ajhâlla èpaakhèr. Nèka pendapat Imam Nawawi. Berarti sè pertama, makna dâri ètambâi omor, lakar omor sè ètambâi. Tayyib. Kedua, bâdâ sè adhâbu ètambâi omor nèka maksudda kabhâghusânna sè ètambâi. Omor ta' bisa atamba, kèng kabhâghusânna ètambâi. Orèngnga matè, kèng kabhâghusânna ta' noro' matè. Nèka secara maknawi. Hah? Secara maknawi. Omor la tadâ', jhâtana la tadâ', orèngnga la matè, kèng kabhâghusânna ta' noro' matè. "Tuba liman mata wa lam tamut hasanatuh," bhâjjhâ mon bâdâ orèng matè, kèng kabhâghusânna ta' noro' matè, Wa wailun liman mata wa lam tamut sayyi'atuh, kèng calaka mon bâdâ orèng matè kèng kajhubâ'ânna ta' noro' matè. Berarti orèng sè matè nèngghâllaghi kajhubâ'ân. Ya, orèng lanjhâng omor, kèng lanjhâng omor ta' ghenna kalakowanna. Arapa? Nèngghâl parkara sè jhubâ' apa? Ètoro' bunte' bi' generasi berikutta. Nerrossaghi bhejjhâddhâ, rosakka èterrossaghi. Berarti orèng nèka ya ollè jârèya kèya, kèng bânnè jârèya kabhâghusân, bânnè sodaqatun jariyatun rèya. Kajhubâ'ân jârèya, dhusa jârèya rèya. Maksiat jârèya nèka nyamana. Dhâddhi sè bisa mangalir dâ' orèng matè nèka bâdâ duwâ', bâdâ kabhâghusân dhâddhi jârèya, dhâddhi pahala terros mangalir, bâdâ kajhubâ'ân sè dhâddhi dhusa sè mangalir terros. Ta' èkorangè, ta' ètambâi, persis. Mangkana ghulâ sampèyan jhâ' sampè' ngal-bângal ngabây bhârâng sè jhubâ'. Masè bânnè rèng bhâghus, katonaghi bi' kabhâghusânna, malè ètoro' bi' orèng. Jhâ' ngatonaghi kajhubâ'ânna, malè ta' ètoro' orèng. Nah, dhâddhi secara maknawi. Mon secara pertama ghellâ', secara hakiki, amponan, secara hakiki pajhât ètambâi omorra. Bâdâ sè amakna yubarik fi umurihi, èbarokah, laju orèng nèka yuwaffiq, èberri' taufik è dâlem ibadah dâ' ka Ghustè Allah. Nèka berarti omorra ètambâi, maksudda. Èpaghâmpang ngajhi, èpaghâmpang solat, èpaghâmpang maca Qur'an, èpaghâmpang adzikir, èpaghâmpang è dâlem masalah ketaatan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk beribadah, èberri' kemanfaatan è dâlem èlmona, manfaat è dâlem dhunnyana, manfaat è dâlem sabhârâng kalèra manfaat. Ini berarti ètambâi omorra nè. Maksudda ètambâi omor, barokah omorra, ollè taufik hidayah dâri Ghustè Allah untuk beribadah. Karena orèng mon lanjhâng omor tapè kalakowanna ta' ghenna, ya bâ'-jhubâ'ân orèng. Ha? Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh, wa syarrun nas man tala umruhu wa sa'a amaluh. Ghus-bhâghus orèng sè ètambâi omorra, orèng omorra sè lanjhâng, bhâghus kalakowanna. Bâ'-jhubâ'ân orèng, omorra lanjhâng tapè jhubâ' kalakowanna. Tayyib. Bâdâ polè makna dâri lanjhâng omor nèka, maksudda orèng nèka mon matè èpojhi. Orèng nèka mon èpojhi, dhâddhi orèngnga matè, tapè terros èpojhi kabhâghusânna, èpojhi kalakowanna. Sehingga ta' matè orèng nèka karena èpojhi terros. Wali Songo èentarè bi' orèng, hajâ odi', Pak. Karena jasana sè selalu èkennang bân umat Islam, perjuanganna sè èkennang bi' orèng Islam, sehingga ta' tè-matè kabhâghusânna. Èentarè bi' orèng, hajâ ghi' odi', Pak. Sapanèka jhughân orèng nèka mon bhâghus kalakowanna, maka dhâggi' èpojhi. Sebagaimana du'ana Nabi Ibrahim alaihissalam di dalam Al-Qur'an, "Waj'alni lisana sidqin fil akhirin." Apa kata beliau? "Ya Allah, jadikan aku buah bibir mereka yang selalu mengucap kebaikan bagiku, bagi, napa, bagi saya, orang-orang yang akan datang setelah saya, setelah aku. Jadikan lesan mereka, mulut mereka berbicara baik tentang aku, ya Allah. Waj'alni, waj'al li lisana sidqin fil akhirin." Ya Allah, jadikan aku buah bibir mereka, buah tutur mereka yang baik bagi orang-orang yang hidup setelahku. Mon ghi' zamanna rowa bilâ, nah, padahal orèng matè la. Masjid rè makmur. Ghi' bâdâna almarhum rowa, almaghfur lah rowa mandhâr paddhâng pangobhurna, ghi' sowarghâna, can rèng kona sowarghâ. Ya. Ghi' sowarghâna Yai Dulla, ghi' sowarghâna Yai rowa, sowarghâ. Ghi' sowarghâna rowa rèya. Nah, nèka nyamana, napa, sebagaimana du'ana Nabi Ibrahim, "Ya Allah, dhâddhiyaghi nyama kaulâ nèka èpojhi bi' orèng-orèng sè odi' samarèna dhân kaulâ." Generasi berikutnya mojhi dâ' Nabi Ibrahim. Ya ongghuwân, karena Nabi Ibrahim bânnya' jasana, termasuk sè abângon Ka'bah, ya. È dâlem Islam nèka Nabi Ibrahim terros khitan, sonnat nèka pertama Nabi Ibrahim, wa hakadha bân sè laèn. Ya, maka ètambâi apa? Ètambâi omorra. Nah, nomor dua. Ghi' lanjhâng saongghuna. Ta' noto dâ' hadis nèka, berarti lagghu' pon. "Wa yunsaru ala a'da'i," sapana orèng sè andi' moso, rè bâca rè. Kèng jhâ' atantangan sampèyan. Ya, jhâ' nyarè moso. Kita diajari untuk tidak mencari musuh, tapi jangan takut kepada musuh. Kita diajari jangan buat gara-gara, tapi jangan bikin gara-gara. Enga' nyarowan. Ta' toman èsalaèn. Kèng mon èsalaèn, ya obrem, ya. Masih nyellem, ya, dântè'. Kita diajari untuk merangkul, tidak diajari untuk memukul. Kita diajari untuk mengobati, tidak untuk menyakiti. Islam tidak pernah mengajarkan takut kepada musuh, tapi jangan mencari musuh. Islam tidak mengajarkan bikin gara-gara, cari gara-gara, tapi jangan bikin gara-gara. Jhâ' sampè' tako'an dhâddhi orèng. Hah? Jhâ' sampè' tako'an dhâddhi orèng. Mon sampèyan aromasa andi' moso, jhâ' nyarè moso. Kèng mon bâdâ orèng sè amoso ka sampèyan, rè bâca rè. Hah? Bâca rè. Jhâ' nyarè moso, kèng. Ta' osa, apa rowa nyamana, lengngen anti cukur, anti bacok, ya mandi kèya. Rompi, anti tembak. Kaulâ marè ajhuwâl rompi bilân. Ajhuwâl Mahmud almarhum. Akola' tello'an, bânnè ollèna ngabây, akola'. Èotangngaghi, adâ' terros ta' majâr. Dâ' kantor, anu, kaulâ andi' moso, Yai. Anu, anu. Oh, nèka pon angghuy. Jhâ' nyarè moso. Kèng mon katemmo mosona, jhâ' buru. Dhebbhi. Angghuy nèka. Ta' majâr, Papa. Mandhâr kala' bâ'na kaulâ. Nah, dhâddhi, mon orèng sè aromasa andi' moso, ya jhâ' nyarè moso, kèng mon sampèyan èmosoè orèng, jhâ' tako', ya rè bâca. Sènga' jhâ' kalèro. Karna bâdâ orèng kalèro nyatet, è zamanna sèra Syekhona Kholil manabi ta' sala. Ngajhi dâ' kèyaè seppo. Èberri' tolèsan do'a akikoh, otabâ èbâca do'a akèkèt. Iyâ kèng mennang tok, mantep apa? Ah, kan du'ana akèkèt. Tolèsna padâ, do'a akikoh, do'a akèkèt padâ. Iyâ mennang tok. Nah, dhâddhi sè andi' moso, moso napa bhâi ponan? Moso napa bhâi pon? Secara pribadi, andi' moso secara pribadi, andi' moso secara organisasi, andi' moso secara rè bâca rè. Mennang sampèyan, insyaallah. Ghi pola kakè abal-balanna. Ya, kan andi' moso rè bâca rè, insyaallah. Mon apa-apakan can orèng bilân kan èrajâ, èngghi? Èrajâ. Tadâ' engko' ya ta' paju, ya la dâ' iyâ rèya la. La bâca jâ la, papakè kabbhi. Parkara potong bânnè jâ' unjuk rasa ka engko'. Ya lè-mèlè jâ' kabbhi orèng èpapak. Ya. Nèka dhâddhi sè andi' moso, sè ta' ano, sè ta' tennang, sè penuh kalabân ancaman, odi'na rè bâca rè. Allahumma subhanallah mil'al mizan wa mablaghal ilmi wa muntahar ridwan wa zinatal arsy. Taib. Nomer tello', sèrana orèng sè èpalanjhâng, èpalowas rejekkèna. Ah, sè ret-peret. Rè bâca rè. Neng tello kalè, sobahan wa masaan, pagi bâca, subhanallah mil'al mizan, wa mablaghal ilmi, wa muntahar ridwan, wa zinatal arsy. Pagi tello', sore tello' bâca. Insyaallah rejekkèna lancar. Kor alako kakè. Masè dâlâ ngabuk colon sè maca mon alako dung-tèdungan ètto. Kèyaè ta' alako mè' soghi. Sè tèro tèdung ètto bi' kakè. Conto kèyaè tèdung, bun-abun lagu tèdung. Montorra nyap-nganyap, rèng kakè terro ka montor malolo, ta' terro dâ' èlmona, jhâjhâl terro dâ' èlmona ngajhi. Sanèka, dhâddhi rejekkè ta' taporop ponan. Jelas ponan, rejekkèna ghulâ sampèyan nèka la bâdâ katanto'na. Maksod ètambâi ghi' ghellâ' kassa'. Bâdâ orèng bânnya' pèssèna kèng ta' aromasa cokop. Bâdâ orèng pèssè nèka kalakowanna sabiyasa, tapè èberri' cokop, berarti rejekkèna barokah. Lah, ètambâi rejekkè, mon teppa' sè barokah, ngakana barokah, ta' patè lapar tok. Jhâ' ghi' buru ngakan la lapar polè, ta' barokah berarti nasè' jâ. Dhi'-dhiddhi' ngakan, dhi'-dhiddhi' ngakan can sè binè', la uwis ra jhâ' ngakana tok, ko can binè'. Lapar, Lè'. Larang bherrâs satèya, ko, bâ. Ta' barokah nasè'na. Yâ, mon barokah, rejekkèna barokah, dhâddhi jhâ' angghep rejekkèna ka ngakan tho, pèssè tho, sehat nèka rejekkè, Pak. Bisa bâjângaghi sampèyan mon sakè', bârâmpa juta, bârâmpa polo juta. Tapè Allah Ta'ala menjawab do'a kaulâ bi' sampèyan, "Ya Allah, palanjhângaghi omor, Ghustè. Ya Allah, parèngan rejekkè, Ghustè." Dhâng-kadhâng Allah Ta'ala mengijabahi bânnè nambâi rejekkèna sampèyan, tatapè sampèyan èpasehat bi' Ghustè Allah, sehingga rejekkèna sampèyan ta' lowang. Ghellem sampèyan soghi kèng kè'-sakè'en? Napa nampa mon soghi kè'-sakè'en? Ta' ollè ngakan nasè' potè, rematik. Ta' ollè ghuli, kencing manis. Ta' ollè ghulâ, ta' ollè rowa, ro ngakan bu'u' tho. Ghellem ghânèka ngakan bu'u', ta' rèng padâna bânnya' sampèyan. Masè soghi kèng ngakan bu'u'. Mon abâ' sehat, rem-orem, lodè, campur, soto, kopang, emmi, nasè'. Rèken molen jolon. Ya, karena sehat. Maso' kabbhi. Lah, nèka termasuk rejekkè nèka, sehat nèka. Ghustè Allah aberri' rejekkè bânnè aropa pèssè. Dhâng-kadhâng sampèyan èpasehat bhâdhânna, sehingga sampèyan ta' lowang rejekkè ghellâ'. Paham, ènggi? Nah, tayyib. Sè palèng penting nèka dâri bacaan nèka, sapana orèng sè terro èjhâuwaghi dâri matè su'ul khatimah. Na'udzubillah. Nah, orèng sèdhâ nèka adâ' sè ngaonèngè. Bhâghus jhubâ'ân akhèrra pongkasan sabung sè ngaonèngè. Kajhâbhâ Ghustè Allah, kèng tadhâ-tandhâna bâdâ. Tandhâ-tandhâna matèna bhâghus jhubâ' nèka bâdâ. Napa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? "Yamutul mar'u ala ma 'asya alaih, wa yub'atsul mar'u ala ma mata alaih." Orèng sèdhâ ècongngo' dâri odi'na. Mon selama odi'na ghellâ' kalakowanna bhâghus, insyaallah sèdhâna bhâghus. Lah, orèng èbhâjâghâ dâri alam kobhur tergantung sèdhâna. Mon sèdhâna husnul khatimah, èpajâgâ pon yaumal faza'il akbar, ketika hari pembangkitan ta' takerjhât. Ha? Ta' èberri' takerjhât bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èjâgâ dhinèng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng matè ècongngo' selama odi'en, orèng èpajâgâ dâri alam kobhur ècongngo' matèna. Mon selama bhâghus, selama odi'en bhâghus-bhâghus, matèna bhâghus. Nah, sè terro bhâghus pongkasan, yâ jhâ' maca rèya tho. Arèya kan du'a mènta ka Ghustè Allah, kalakowanna pateppa', èpatemmo dhâggi' bi' Ghustè Allah. Sè asalla rèya matèna jhubâ', èpabhâghus bi' Ghustè Allah. Arapa? Abâ'na apa mabhâghus kalakowanna bân maca bâca'anna rèya. Katantowan secara mutlak Allah Ta'ala sè ngaonèngè. Secara muqayyad, orèng rè èberri' kabhâr bi' malaèkat, "Arèya, mon maca rèya, obâ husnul khatimah." Jhâ' bilâ yâ ta' tao, pokokna malaèkat èparènta bi' Ghustè Allah, "La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Malaèkat nèka ta' pernah sala. Malaèkat nèka salalu patuh dâ' parènta. Èsoro ngorangè, yâ ngorangè, soro dhâbu', yâ dhâbu', soro nambâi, yâ nambâi. Nah, nèka pentingnga dhâddhi ta' bân-sarombân, ètambâi omor, ètambâi rejekkè, èpamennang è dâlem ngaddhebbhi moso, èpajhâu dâri su'ul khatimah. Bânnè berarti kaulâ bân sampèyan nèka ta' usaha. Tettep bâdâ usaha, amal baqi 'alallah. Adapun ketentuan dâri Ghustè Allah, kelakuan tak bisa menentukan, usaha tak bisa menentukan. Ya, sè bisa nentowaghi coma Ghustè Allah. Innallaha huwar razzaq dzul quwwatil matin. Allah Ta'ala sè aberri' rejekkè. Payakin pacè' manteppa. Usaha, tenang. Allah Ta'ala sè nentowaghi kabbhi pon la bâdâ katantowanna. Usaha. Bânnè berarti la bâdâ katantowan pas neng-enneng. Ya tolos. Towa bâriyâ. Ya, towa dâ' marghâna. Nah, nèka pentingnga orèng kaulâ bân panjhennengngan nyarè èlmo. Ya, engko' mon ètakdir pènter-pènter alèm, kèng ta' ngajhi, ya. Ya, dâri dimma ta' bisa. Nah, iyâ mon sangkolan èlmo nèka sangkolan, Pak. Èbâghi, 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 ya, Cong, ghu nyaman kakè la tosa mondhuk. Ta' bisa kamma bârâs nèka. "Laisal mar'u yuladu alima." Adâ' orèng laèr dâlem kabâdâ'ân alèm. Al-ilmu bit-ta'allum. Èlmo nèka bisa ècapo' kalabân ngajhi. Èngghi, sampè'-sampè' Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa nèka Ètanya'aghi bi' sabâgiyân kaum Hawariyun. Kaum Hawariyun nèka ommatta Nabi Musa, ommatta Nabi Isa sè iman dâ' ka beliau. Tubri'ul akmaha wal abrasa wa tuhyil mauta biidznillah. Wahai, ya Ruhallah, wahai Nabi yang diciptakan dari ruh Allah. Bâdâ sè adhâbu ruh Allah pajhât errohna Ghustè Allah. Wa nafakhna, wa nafakhtu, bâdâ sè adhâbu, napa, errohna pajhât errohna Ghustè Allah, bâdâ sè adhâbu enten karena tanpa bapa'. Èkoca' Ruhallah. Ha, Nabi sè ollè erroh dâri Ghustè Allah. Neng sabbhân keterangan è bâkto lepas bulan Ramadan ka'issa nèka. Ruhallah. Taib. Sampèyan nèka panjhennengngan bisa mabârâs orèng andi' panyakèt bellang. Tubri'ul akmaha wal abrasa, orèng, maaf, orèng buta bisa katèngal. Orèng bellang bisa èlang bellangnga. Bahkan tuhyil mauta biidznillah, sampèyan nèka bisa maodi' orèng matè. Tantona biidznillah. Sehingga Nabi Isa èkoca' Pangèran. Apakah bâdâ parkara sè panjhennengngan ta' mampu? Padahal orèng matè bisa èpaodi', orèng bellang bisa èpaèlang, orèng buta bisa èpabârâs, èpamella'. Bâdâ, ca'na Nabi Isa. Apa jârèya? Budhu. Ta' bisa engko' mabârâs. Orèng andi' panyakèt budhu. Moro langsung, "Alèm." Ta' bisa, Nabi Isa ta' mampu. Orèng matè bisa èpaodi', orèng bellang bisa èlang bellangnga. Ha? Orèng buta bisa ngatèla' marèpatta. Tapè sèttong panyakèt ta' bisa, ta' mampu Nabi Isa. Apa jârèya? Panyakèt budhu. Èduding, "Alèm." Ta' bisa. Ha? Èlmo kodhu ngajhi, kodhu èsarè. Karena èlmo nèka rejekkè dâ-padâ èsarè. Sehat èsarè, rejekkè, pèssè èsarè, alako. Èlmo nèka mon ta' èsarè ta' bisa dâri ka'emma. Ya, èlmo kodhu èsarè. Taib, mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Nah, dhâddhi, bacaan nèka bentuk usaha kaulâ bân panjhennengngan agar supaya napa? Èngghi panèka, ètambâi omor, laju èpamennang, èpatennang ngadhebbhi moso, paluas è dâlem rejekkè, bân èjâgâ dâri matè su'ul khatimah, èngghi panèka maca, "Subhanallah mil'al mizan, wa mablaghal ilmi, wa muntahar ridwan, wa zinatal arsy," pagi tello kalè, sore tello kalè. Sampèyan mon ta' apal, atanya. Mon sampèyan terro, terro, mon ta' terro, ya terserah. Mon sampèyan terro, ya baca, mon ta' patè terro, ya wis. Sè ka'emma terrona sampèyan, ghi sampèyan usahana. Èkatèla' dâri usahana. Ta' patè terro, ya ta' patè usaha, ta' patè terro. Oh, ta' patè terro. Ya ta' usahana, ta' terro. Tapè orèng sè terro, ngèdhing keterangan dâ' iyâ, usaha. Ngèdhing silaturahmi, usaha silaturahmi. Mon pajhât terro, mon ta' patè terro, sakadâr terrona ghuli sampèyan nèka, maka sè masemangat kaulâ bân panjhennengngan. Taib. Mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, ètambâna omor sè barokah, èpajembhâr è dâlem rejekkè, èjâgâ dâri su'ul khatimah, mèla mon dâpa' ka omor husnul khatimah. Amin, Allahumma amin. Wa an Abi Sa'id Al-Khudri, wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن